хьалелае, дунен чу вена кхалсаг яр хьона, мотт хьалелай йоах. Меттах хьалелла хилча, мотт бӀаьха болаш, адамашта юкъе мотт бетташ, иштта мотт болаш хинна кхалсаг яр хьона, аьлар цо. Дегӏа бӀаргаш Ӏохьекхаш, дулх Ӏодоахаш, дулх долаш хинна йола кхалсаг, дунен чу йолча хана дегӀ хьулса деш, адамашта юкъе дийна йолаш кхалсаг яр хьона, аьлар цо, аьнна. Вай да ма кхалнах ба цо Ӏодийцараш. Вай да ма кхалнах. НаӀалт алар кхераме хӀама да, наӀалт алар. Фу къамаьл да? НаӀалт алар кхераме хӀама да. Элар цхьан дийнахьа гӀазот хьавоагӀаш волча хана, Ӏалайхи ссалату вассалам, цар хӀара турна учёт яхар, копьёна учёт яхар, говр хиннай, инкал хиннай, массо а йола хӀама, хьай кӀезига йолаш да, шоаш чот хиннаяц царга. Инкалаш тӀа хьабоагӀаш, инкалаш шишша тӀа ухаш, шишша, хьалхашка, тӀехьашка, из очередь дерда весь саг лелаш хиннай цар хӀара инкал. Ца хаийча метташка, обычно инкал Ӏо ца гӀолаш хинна, цхьа инкал Ӏо ма хайнке, наӀалт аьлар дас инкала, Даьла наӀалт хилда хьона, аьлар цо, хаийча метташка Ӏо хайра. Цига Элчано наӀалт кхайкадаь я из, наӀалт аьнна я из, наӀалт аьнна йола хӀама вайна хила тоам беш, дӀахийца инкална, мотт бӀаьха инкал дӀахийцар цар. НаӀалт аьнначул тӀехьагӀа сигаленашка гу баьккхе, лаьттанашка гу баьккхе, хӀалкханахьа дӀа меттиг ца хилхале, из дӀаяьннача сага, или ше хьаяьннача сага, цу шинна дукха хьакхар волчунна дахар ца бац, тӀаккха чу жир вац. Кхы меттиг кора яхачун хӀама кхы. Из ма кхераме наӀалт. Даьла Элчано: «Са умматах яхаш, са умматах ба яхаш, са умматах боацаш, ялсмале хӀаьта хургьяц царна, ялсмале хьаж кхетаргьяц ший дӀа бешара. Ялсмале хьаж 600 шера бахьан долаш ба, наькъа хьакхеташ хургьяц царна». Из ма хьажа. Ялсмале хургьяц царна, ялсмале хьаж кхетаргьяц царна, йоах. Ялсмале хӀаьта хургьяц царна, ялсмале хьаж кхетаргьяц царна. Де хьакъ доацаш, наха зуламаш хьабеш бола маӀанах ба шоана са уж. Инкал букъ санна кертамаш хьалдегӀа болаш, дегӀ хьулдаь боацаш, мотт хьулъяь боацаш, дийна болаш бола кхалнах ба шоана са уж, аьлар Элчано. Вале уж шоаш бӀаргагой, царна наӀалт алар амар даьд Элчано. НаӀалт алар кхераме долаш я. Иштта ала кхераме долаш я наӀалт, уж кхалнах шоана бӀаргагой, вай царна наӀалт алар, аьннад Элчано. Из кхераме да. Кхоана доагӀаш къематдийнахьа эггара хьалха сага хоттаргдолаш хӀама, да нана хастале хьалха, ма хастале хьалха, да хастале хьалха, дагара хастале хьалха, ший хӀама хастале хьалха, эггара хьалха къонахчо хьахоттаргдолаш хӀама дезал ба йоах. Ший дика дезал ба йоах. Везан Даьла, хьалха укхо тхона ламаз де аьннад хьона, кхы дика тхона аьннад хьона, марха кхаба аьннад хьона, ер хьарам да шоана аьннад цар, ер хьанал да аьннад цар, хьарам да шоана ма дaalаш аьннад цар, хьарам да цо алаш, хьанал да цо алаш, цхьатарра дуазар тхона укхо. ЦӀадувха аьннад цар тхога укхо, ламаз де аьннад цар, марха кхаба аьннад цар, везан Даьла, Ӏа де аьнна долаш хӀама де аьннад цар, тхона ха дац. Хьай оалар лайта хьо, тха чӀе тхогара лела аьнна, сесаг вуй, дезал аьнна, дезал сесагал хьалха да хӀокхо аьнна йоах. Да, цо хӀокхо. Вай хеташ тӀабар, валлахӀи, биллахӀи. МоллагӀа йолча кхалсага, моллагӀа йолча кхалсага, маӀа сага бӀарг тӀакхийттачул тӀехьагӀа лела, маӀа сага бӀарг тӀакхийттачул тӀехьагӀа, ворхӀе сигаленаш, ворхӀе лаьттанаш, сигаленашка, лаьттанашка мел долча хӀаманаш, са мел долча хӀамано, Даьла наӀалт хилда цунна оалаш лела. МаӀа сага кхалсага бӀарг тӀакхийттача. Цу гӀо кхийтта доацаш, цӀагӀа тӀакхийттача, лоӀаме йолча гӀулакх бӀарг тӀакхийта, ворхӀе сигаленаш, ворхӀе лаьттанаш, сигаленашка, лаьттанашка мел долча хӀамано, Даьла наӀалт хилда цунна оалаш лела. Из кхераме хӀама да. Аз хьан оалачул тӀехьагӀа, ворхӀе сигаленаш, ворхӀе лаьттанаш, удара мел долча хӀама, сага, цхьа гилги масан дузам да. ХӀана аьлча саг лаьтта Ӏокхелла ва. Саго мел долча хӀама лаьтта тӀа хьатӀадоалаш хӀама да. Деций, деррига дунен чу хьо мел долча да хӀама, цӀа мел долча барзкъа лаьтта тӀа хьатӀадоалаш да. Лаьтта тӀа хьатӀадоалаш да, сигаленаш догӀа даьдар, догӀа даьдар, тӀехьа мара. Сигаленаш догӀа даьдар аьнна, малх ца хуле, бус ца хуле, уж мерза, къахье, мисте дирий йолаш, иштта хургьяц. Из мерзалли, къахьалли, диралли, терзалли хьайба йолаш малхи буси ба. Седкъа чу Ӏамал еза. Массаволча хӀама сигаленаш а дузам да, лаьттанаш а, седкъашци, малха бутта а, массаволча хӀаман сага шо дузам да уж. Цар цхьан ниӀмата Ӏа кераста даьчул тӀехьагӀа, цхьан ниӀмата хам ца баьчул тӀехьагӀа, цу массадолчар цхьатарра, Даьла наӀалт хилда цунна оалаш лела. Из кхераме хӀама да. Мар раьза волаш, мар раьза волаш, шариӀато бакъо ца луш, духар долаш кхалсаг араяьлча. ШариӀата духар, шариӀата доацаш дола духар долаш кхалсаг арайоалаяь, укхаза хьаштийгӀа йолаш, декъалбаь йоацаш, чухьалбаь йоацаш, мотт хьалъяь йоацаш кхалсаг араяьнначул тӀехьа, цо Ӏамал боаккхаш болча гӀагга боараме, кога боараме, цо бӀаьгӀа лозае, бӀаьгӀа лоьхаш жота йоах жайно. Цо ши бӀаьгӀа боаккхе, ши бӀаьгӀа лоьхаш жота йоах жайно. Ши бӀаьгӀа жота йоах гица мара. Из бац веза вай. МоллагӀа йолча кхалсаг, укхаза хьаштийгӀа йолаш, шариӀата духар тӀа йоацаш кхалсаг араяьнначул тӀехьа, зина даьр моргедан дерчун. Зина даьр моргедан. أيما امرأة استترت, ана моллагӀа йолча кхалсаг, укхаза хьажа хӀама ца, шариӀата духар тӀа доацаш, кхувса хьалбаь йоацаш, ди хьалбаь йоацаш, араяьнна йолча кхалсаг зина даьр моргедан. Зина даьр моргедан. Уммул Мактум яхаш хиннав Элчан асхьаб, رضي الله عنه. Из Уммул Мактум бахьан долаш, Дала Элчан бехк боаккхаш аят доссадаьд. БӀаргаш дайна воккха саг хиннав из. Цхьан дийнахьа Элча чувоалача хана Элча ши сесаг хиннай, ши сесаг, Ӏайшат хиннай цхьаькха, رضي الله عنها. ТӀаккха из хьачувоалаш шийна вайча Элчано цу шин сесагага паранжа Ӏокхоллаяьй йоах. Паранжа Ӏокхоллаяьй. Элчан истий обязательно паранжа йоалаеш хиннаб. Вай истий цу чу да дац. Йоалаеш дика, ну, ледели сар юркет. Иштта кхалсаг, Элчан истий паранжа йоалаеш. БӀаргаш дайна волаш а, хьачувоалача хана Даьла Элчано ший шин сесагага аьлар, паранжа Ӏодилла. Ӏокхолла, паранжа Ӏокхолла аьлар. Ӏайшата аьлар тӀаккха, رضي الله عنها, бӀаргаш дайна веций из? Шо шиъ мичай бӀаргаш дайна, шоана шиннена из гаций аьнна. Шоана шиннена из гаций, бӀаргаш дайна мичай аьнна. Даьла кӀезига, Даьла шийна нигат даь, массахана дӀадохаргда яц аз бакъдолаш, массахана тоадаргда яц аз.